Shiga hpe hkap madat nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya teng kaw nna 2022 ning, September shata 24 ya shana lu da ai buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten hti shana sa wa na shiga ni gaw, Kani Myen kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem dap ni, Wunpawng amyu 11 hpe sanat hte gap sat kau ai. Du hkra ladaw galai shai wa ai majaw, pa jau wan jak hka hkyet ai lam jahkring kring byin nna, wan jaw ai lam ni hta mayak nga wa ai. Myitkyina ginra up byit alam dum gam mare lam ni hte makau grup yin shara ni hta Myen Hpyen Gumshem dap hpyen hpung ni shara jahkrat let sin ai lam galaw nga ai hte, Mungmyit Sanli ga ginra kaw laknak lang hpyen hpung ni mare kahtawng hkan wa nga machyu shamu shamawt nga ai majaw, mare masha ni hkrit tsang nga ai shiga ni hpe tang madun sa wa na nngai. Mogaung ginra Samaw Kani Myen kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem dap ni kawn, September 23 ya shana hkying 7 chyen aten hta, Wunpawng amyu 11 hpe sanat hte gap sat kau ai lam na chye lu ai. Sanat hte gap sat hkrum ai amyu 10 gaw, Kawa Yang mare na ji nan nga ai wa rai nna, Hkamaya 383 384 hpyen dap wang mayan nga hkawm ai kaw, Myen Hpyen Gumshem dap ni a sanat hte gap sat kau hkrum ai re lam, dai amyu 10 jan gaw myit hkam ja lam n nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Kani Myen Myen Hpyen Gumshem dap Hkamaya 383 384 dap ni gaw, lai wa sai aten hkan mung shanhte a hpyen dap wang shawng hku, shana aten lai wa lai sa galaw ai mawdaw sangke ni hpe sanat hte hkan gap ai lam galaw nga ai majaw, asak si sum ai ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem dap gaw aten ntam sanat laknak gap shadam ai lam ni mung jahkring hkring galaw nga ai sha n-ga, ya na zawn lam ntsa lai wa ai ni hpe sanat laknak hkrum mara hkan gap ai majaw, shana aten hkying 6 aten hpang daw kaw na, mare kata pru prang hkawm ai lam n nga ai hte, hpyen dap wang shawng hku mawdaw sangke lai hkawm ai mung n nga ai re hpe mung chye lu ai. Dai ning na laman hta du hkra ladaw galai shai ai lam ni a majaw, pa jau wan jak hka hkyet ai lam jahkring hkring byin nna, wan jaw ai lam hta mayak nga ai lam chye lu ai. Laning hte laning du hkra ladaw galai shai wa ai rai nna, anhte sung lang nga ai pa jau hka wan jak hka hkyet ai lam, n law ai lam ni byin nga ai re majaw, pa jau hka wan jak hpe makawp ai hku nna, makau grup yin hkan na hpun kawa ni hpe majoi n kran kau na matu mung, tsun sang lang ai re nga nna, buga gumli pa jau wan jak na lit nga ai salang langai tsun ai. Ndai myit byin hte seng na ya anhte zawn mara mi myit ru ai hku rai nga ai. Du hkra ladaw gaw laning hte laning shai ai lam nga ai. Rai nna, maning gaw anhte zawn mara mi hka hkyep na lu ai, de shawng shaning mung hka hkyep na lu ai. Dai hpe anhte gaw maling gawn hkang ai ni hte seng na, ndai hpun kawa kren ai lam hte seng na, ndai ni yawng mahkra hpe n mai kren na, hka hkyet wa ai. Hka hkyet wa ai lachyum gaw, hpa majaw anhte ya lang sung lang nga ai pa jau hka wan jak, ndai a matu anhte makawp maga ai re ngu na, mung masha ni hpe mung yawng sang lang tsun dan ai lam nga. Wan sumri gawn hkang ai lam hta mung, mayak amyu myu nga ai nga nna matut tsun ai. Hpyen masa hta rai nga. Hpyen masa mung anhte gaw langai, wan sumri gawn hkang ra ai lam nga. Wan sumri gawn hkang ra ai ngu gaw, maling mala hpe lai tawt nna galaw da wan sumri re majaw, ndai gaw shi wan sumri ndai shadaw le i, tawa shadaw kaba hkan e sumri numru ni lung wa na, dai gaw, hkru wa ai lam, dingbai dingna jaw ai lam grai nga ai. Dai hpe anhte gaw san seng na ngu nna ahkaw ahkang hpyi ai. Ahkaw ahkang hpyi shaloi gaw, nanhte hpe shim lam n lu jaw ai nga na, dai zawn ahkaw ahkang n lu nna, mabyin yak hkak ai lam ni nga ai hku rai nga. Pa jau hka wan jak kaw nna, Jinghpaw mung Myitkyina de 2024 aten hpring wan jaw lu na matu shakut nga ai re. Du wa na shaning kaw na gaw ginjaw masing hte maren pa jau hka wan jak kaw nna, wan n-gun ka-ang hkup hpe Laiza ginra de jaw lu hkra mung hkyen lajang nga ai re hpe shi saw Amun tang madun da ai. Myitkyina ginra up byit alam dum gam mare lam hte makau grup yin shara ni hta Myen Hpyen Gumshem dap hpyen hpung ni gaw shara mi hta n-gun hkawn hte sumshi daram garan nna shara jahkrat let sin ai lam galaw nga ai hpe ginra masha ni shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai September 17 ya shani alam mare kaw numsha lahkawng hpe mawdaw hte wa adawt da nna hprawng mat ai tang hpre kaw na Myen Hpyen Gumshem dap sahkan mu yan hpe mare masha ni rim kau ai majaw, ndai laman sahkan mu yan hpe lawan dat ya na matu jahkrit shama nga ai re hpe mung chye lu ai. Ya aten dai ginra makau grup yin hta Myen hpyen gumshem dap n-gun 200 grup yin shara jahkrat sin ai lam galaw nga ai rai nna, mare hpe mung wan nat jahten kau ya na nga nna, tsun jahkrit da ai lam ni galaw nga ai re hpe mung na chye lu ai. Dai accident manghkang kaw mu lawm ai makau grup yin na ramma ni hte mare na lit nga salang ni yawng marai shi hpe mung Myen hpyen gumshem dap kawn rim woi mat ai lam nga ai rai nna, September 23 ya shani hta gaw nkau hpe bai dat ya ai lam mung nga sai re hpe na chye lu ai. Mun Myit Sinli ga Kachin Sub-State ginra ni hta laknak lang hpyen hpung ni rai nga ai Myen hpyen gumshem dap TNLA ni hte Kokang hpyen hpung ni mare kahtawng hkan lai wa lai sa dingyang galaw nga ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang maja lasha nga nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai shaning ni kaw na Mun Myit Sinli ga ginra ni hta laknak lang hpyen hpung ni gasat poi laja lana byin wa ai gaw, dai ni ten du hkra rai nga ai hta, Kuhkai ginwang Mohan mare makau hta mung, TNLA hpyen hpung ni shara wa jahkrat let nga nga ai gaw, aten ladaw na wa sai lam chye lu ai. Dai hta sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni mung, mare makau hkan shamu shamawt machyu let, nkau mare masha ni a dum nta hkan shanu machyu ai lam ni mung galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw mare masha ni a dum nta hkan shanu machyu ai sha n-ga, Mohan mare kaw na mare masha dum nta langai kaw shang chyinglau nna Myen gumhpraw sen 6 jan hte arung arai ni lagu la mat ai lam mung byin hkrum nga ai re hpe chye lu ai. Mohan mare masha ni gaw kanbau magam bungli hku nna yi sun hkauna ni hpe madung dat galaw sha nga ai ten hta ya na zawn, mare kata manghkang ni byin hkrum nga ai majaw, dum nta mare buga shimlum lam ni a matu grai myit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Ndai zawn re, mare kahtawng hkan rawt malan hpyen hpung ni lai wa lai sa galaw hkawm taw nga ai majaw, mung mare masha ni kanbau magam bungli ni hpe hkrit tsang maja lasha galaw sha nga ra ai re sha n-ga, shana aten hta marai langai hkrai mare kata nga hkawm na matu pyi, shimlum lam n nga wa sai lam mung chye lu ai. Mun Myit Sinli ga Kachin Sub-State ginra ni hta ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni hte rawt malan hpyen hpung ni gasat poi dingyang byin nga ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni hte Kokang laknak lang rawt malan hpyen hpung ni gaw, Namtau mare ni hta mung, lai wa lai sa ni dingyang galaw nga ai majaw, mare masha ni hkrit tsang nga ma ai re lam chye lu ai.